Halo guys, ketemu lagi dengan channel aku. Hari ini aku akan membuat slime ya. Ini contohnya yang aku baru buat percobaan. Ini tutorialnya. Oke guys, hari ini aku akan membuat guys. Belum lagi dah udah Lempop warna merah cabe ya. Bedak powder ya, udah powder. Johnson. Tambahan dari pewarnanya aku buat glitter. Dan ini bahan yang terpenting untuk membuat ini ya, obat tetes mata. Aku bukan pakai Insto tapi aku pakai Rico. Dan alatnya aku memakai wadah dan pengaduk. Oke, let's started. Udah. Siapkan tempat atau wadah, pilih salah satu ini. Aku tentu aja memakai yang ini ya, Yang kecil. Masukkan lem. Nggak usah semuanya. Masukkan lem ya. Feli ini. Stop ini. Bentar. Oke guys, ini segini aja. Oke guys, tadi aku tambahin lagi segini. Dan aku pakai pewarnanya dulu deh. Iya, Kayaknya pewarnanya ini. Satu tetes saja. Satu tetes saja. Merahnya merah sekali. Nanti dia nggak jadi warna pink. Oke, maaf guys. Kita pakai bedak aja deh dulu. Nanti kita kasih pewarna. Udah banyak kali. Udah jangan banyak kali. Oke guys, diaduk. Kebanyakan kan bedaknya, kami bilang. Gak jadilah kalau kan itu sayang. Dah, Feli stopin aja jadi. Masukkan Warna. Ini aja. Biore. Ini aku nggak ambil dari tempatnya, jadi aku gunakan sendok waduk satu aja ya. Biorenya banyak banget. Udah. Oke guys. Kasih warna loh. Oke guys, ini udah aku aduk nih. Ini sampai merata. Langsung pewarna. Oke guys, kita masukkan Masukkan pewarna. Warnanya aku pakai merah cabai. Satu tetes saja. Iya, udah. Apalah warna merah. Oke guys, warna merah. Wow, warna merah, satunya warna pink. Oke, jadi warnanya seperti ini, warna merahnya. Dan taruh glitter. Aku menggunakan glitter warna kuning ya. Mas, jangan banyak kali. Ya segitu aja. Kita gunakan segini aja. Oke, agak nampak, jadi kami nggak usah pakai glitternya banyak. Terus tuh kami menggunakan obat tetes mata yang Rico ini. Jadi aku gunakan satu tetes dulu ya. 2 tetes. Atau enggak 2 tetes. 2 tetes saja guys. Aku aduk dulu ya. Oke guys, udah lumayan jadi. Jadi kita perlu tunggu. Nah, ini stopin aja. Bukan. Oke guys, ini udah jadi. Jadi kami semua buat sedikit aja. Dan ini ya requestnya aku buat warna pink yang pertamanya. Guys. Oke, sekarang percobaan kami udah kelar. Jadi jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.